Ya habla el ingeniero del ciudad Luis Vicente Despalo kay no hay sila cosa puede hacer remedio acerca el problema del sistema de desagüe na Ramillano Drive na Tumaga. Reklamo del mga residentes na lugar amo kay hindi takay el agua pa adentro del drainage en vez mas sale pa el agua pa afuera del drainage. Por eso cada vez man ulan, tasubi el agua na di ila lugar. Pero asagun kung Despalo, normal este por causa kay bahura el lugar. Uno allá we have to consider kay they belong to the aquel lower elevation Madila, aquel un poco pantano tabla kita. It so happen aquel bahura at kanila ya, el tubo hindi ya taman incalzat on the level del agua. Hindi según sila puede man condemn con el drainage por causa kay nuevo construido lang este. Solamente el solusyon tamira sila con este problema amo para continua ase con el desagüe para na Santo Niño Putik. Pero el problema amo kay hindi ta permiti el mga dueño del lote pasa na di ila propiedad el desagüe. Asegún con Despalo, no hay también sila cosa puede hacer acerca con este. Ese ara area con ese, tabuka kami con ese, buta con ese, towards Aquina Santo Niño. Putik. Na Putik. Now, we also have a problem there. El pasada donde pasa el drainage because mga private properties namin. Ese también uno tayo si problema dyaton. Si settled lang era si todo, okay lang. Acordando kay dos beses yaliaba el mga afectado residentes con este di ila reklamo na GBPI TV 11. Marifi Tamayo, Dateline Zamboanga.